Hallelujah. O le upu nei le afiafi mo tatou. Jesus is the reason for the Christmas season. Hallelujah, Lord. O le Kirisimasi, o le o Iesu Keriso o le mafuaaga o le Kirisimasi. O le Kirisimasi, o le taimi lea na launch ai e le Atua lana mission ina ia toe faaolaina le tagata mai le agasala. Christmas was the day that God launched his mission to save us. Christmas was the gift for mankind. Christmas is the demonstration of the mercy and the grace of God. Hallelujah, Lord. His unconditional love was shown on Christmas Day. O le upu lea o le Kirisimasi, sa ou fia iloa po o le a le uiga o le a le mea ua ala ai ona tau o le Kirisimasi. Ia e tele lava mafuaaga na mafua ai o le upu lea o le Kirisimasi, it literally means Christ Mass. Ia le misisa foi lea e tau e tatou o le lotu pope o le misisa. A o le Kirisimasi, o le uiga o le upu Kirisimasi, o le, o le, o le misisa o Keriso. Ioe, amen. Ia e le o tatou la se lotu pope a o le, o le, o le uiga o le upu Kirisimasi, Christmas. Christ Mass. A o le uiga la o le Christ Mass, it is the communion to remember what the Lord Jesus had done for us on the cross. So right now, o la e debate a tagata, pe na whanau Iesu i le aso nei Kirisimasi. Hallelujah, Lord. Ae o le uiga o le upu Kirisimasi, it means Christ Mass. O le faamanatuga e faamanatu ai le maliu o Iesu mo tatou tagata agasala. Hallelujah, Lord. So a faapea la, la e debate tagata i le aso 25 pe na whanau ai Iesu. I don't know, but o ke fiafia la i le uiga o le upu lea le Christmas, because it is a time to remember Christ's sacrificial death for us. O le upu Eperu, the Hebrew word called misa, o lona uiga o le falaoa le faafefeteina, the unleavened bread, which is commanded to be offered on the Passover sacrifice. Hallelujah, Lord. Le tusi a Esoto lona, le tusi a Esoto mataupu uma. Greek word Christ, Christos, means the anointed. The Greek word Christos, anointed, and the Hebrew word Misa, it's Messiah. Hallelujah, Lord. O lona uiga la o le Kirisimasi, it doesn't necessarily mean refer to the day that Jesus was born. Amen. E ui aga o lea ka talitonu o le aso na whanau ai Iesu. Hallelujah, Lord. But e leai se isi na te iloa le aso moni na whanau ai. A ou te fiafia la au ia i le uiga o le Kirisimasi lea ou te suesue atu po o fea e sau ai le upu lea o le Kirisimasi, a po o le a le mafuaaga o le mea na ala ai ona tau le aso lenei o le Kirisimasi. Amen. But here's generally speaking, here's what the Word of God says about Christmas. Christmas was the day that salvation landed here on earth. Christmas was the day that God launched a hedge that put around us to protect us. Hallelujah, Lord. O le tasi lea mataupu e ese le matagofie i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o le puipuiga a le Atua iā tatou. Le pa lea na tuu e Iesu e le Atua i talaga i le siomia ai le aiga o Iopu. The same thing that applies to us. Christmas was the power of the blood manifested. Hallelujah, Lord. O le aso lea na faapena ona faaali mai ai le mea o le a faia e Iesu ina ia puipuina ai tatou. Let me honestly tell you, this is one of the most powerful things kong o le Afioga Paia le Atua. O le mana o le toto o Keriso. Amen. Amen, church. Amen. You will wake up in the morning and I tell you, no share i lau uo faifeau lea na lavea lana taavale, a relatively new car smashed and it's all right off. Na fai lau tala lau sharing i le si ou uso faifeau le fai atu. O te share atu au ia ona o te iloaina, tasi le mea o le undermine e tagata le power o le blood. Ia e le o le tala, e le o le mataupu na le afiafi nei. But ua ou iloaina e au ia, we cannot afford to go throughout the day without covering your family, yourself with the blood. So this is my usual practice. I will get up in the morning and I will cover my family with the blood. After the day's work, before I go to bed, I will cover my family with the blood. I'll wake up in the morning, I'll cover my family with the blood. Before I go to bed, I will cover the family with the blood. I cover the church with the blood. Because I tell you, e le iloa e tatou le taua o le mea nei. Vaai outou, o le Kirisimasi nei, o le toatele o le au ogaga. E le taumate foi e uma ifo le Kirisimasi lenei ua toafia ni tagata feoti. Let me help you, church. It is so imperative for all of us to make sure that you cover your family with the blood. Amen? Turn to your neighbor and say, neighbor, cover yourself and your family with the blood. O le Kirisimasi, o le aso lea na faaali mai ai tatou le provision a le Atua, the resources, the productivity, hallelujah Lord. O lea fai mai ai le Filipi o le mataupu e 4 fuaiupu 19 fai mai, for my God will supply all my needs, hallelujah Lord. O aso na le faiga tuai, sa tatalo tagata ae le i sau le Atua i le lalolagi. A o le vaitaimi o le feagaiga fou, e tatalo tagata a o la e afio Iesu i le lalolagi. Taimi la lenei ua toe afio Iesu i le lagi, hallelujah Lord. But o le Kirisimasi, o le aso lena na taunuu mai ai le Atua i le lalolagi. Amen. E masani lava la, na ou tago tusi, a tusi Kirisimasi o tago tusi le ekisi foi lele, ia na mas loa laia lea. So X-mas. Ah. Ae te i ua ou faitau atua i le mafuaaga o le mea e alai ona faaaoga e tagata le mea o le X-mas. O le X ga means, X means outside and mass is o le misisa. O lona uiga, it's the deliberate attempt of human beings to remove Jesus Christ from the season called Christmas. Faafofoga la outou i le mea la e tupu nei i le taimi lenei. O le Kirisimasi for many people, it's a day of, faafofoga mai, it's a day of business dealings, it's a day of holiday, it's party day, it's day to go to the beach and enjoy your life. Hallelujah, Lord. O le mea o le tagata o gaga le Kirisimasi, ae le o le uiga lena o le Kirisimasi. O le Kirisimasi o le taimi tatou te ave ai i le Atua le loto faafetai. Come on people, come on church. Christmas, o le taimi lea e te faafetai ai i le Atua ona o le mea na faia e le Atua ia tatou. O le mea la e sili na o ta faanoanoa i le ta faitau atu i le Afioga Paia a le Atua. The very people sa tatau ona latou iloaina le taunuu mai o Iesu Keriso, and when Jesus Christ arrived here on earth, the religious establishment had no idea who Jesus Christ was. E oo foi la i le taimi lenei, a e tilotilo nei i le lalolagi ma mea la ua tutupu ai, o le Kirisimasi na o se fai pisinisi ma tafafao ai tagata, ae le o se aso e latou te lagonaina ai le mea na faia e Iesu mo tatou. Amen. O le faamatalaga la lea Isaia, Isaia lona mataupu e 9, a o le fuaiupu e 6 e oo i le 7. O le faamatalaga lea Isaia, ae le i taitai ona oo le taimi e fanau ai Iesu. So Isaiah received the revelation who Jesus Christ was. Hallelujah, Lord. Isaia mataupu e 9 fuaiupu e 6 i le 7 ia. Auā ua fanau mai mo i tatou le tama, ua foaina mai mo i tatou le atalii. E i lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tamā o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. E leai se mea e gata mai ai ona tele o lona Malo, o lona Malo ma le filemu o lona Malo, i le nofoalii o Tavita ma lona Malo, e faatumauina ma faamausalī i le faamasinoga ma le amiotonu, e afua mai ia ona pō, e oo le faavavau, e faia le mea i le maelegā o le Alii o au. Faafofoga mai la outou i le mea na, o Iesu Keriso, pei ona fai mai ia le tala a Isaia, fai mai o ia o le wonderful counselor. He gives out the best advice, the best counsel. He is a mighty God, He's a strong God. Nothing is impossible to Him. He is the solid rock. He is the everlasting Father, the Father for the fatherless. E pei ona fai mai le Salamo e 68 fuaiupu e 5. He is the Prince of Peace, completeness, quietness, tranquility. Hallelujah, Lord. O le tala la Isaia, o Iesu lea la a whanau mai, fai mai, o le a whanau mai mo tātou le tama. He is the wonderful counselor, the mighty God, the everlasting Father, the Prince of Peace. Hallelujah, Lord. O ia lea, lea na talanoa mai Isaia, na whanau i le aso lea faamanatu e tātou o le aso Kerisimasi. Ia pa faapea o le aso sao na na whanau ai, wa e leai se isi na te iloa e le o mautinoa. Hallelujah, Lord. O le fuaiupu la e 7 fai mai, o lana faigamalo e le taitai ona uma. Ia o le mea lea lea e tupu nei i Amerika i le palota lea ua uma ona fai nei. Ia o la e taufao po o ai e pule le Malo. Hallelujah, Lord. A o le Malo lea, e leai se taimi e fesuiai ai taitai o le Malo lea. Never ever. So you'll never be disappointed because the one who is ruling in this government is the Prince of Peace. He is the mighty God, a wonderful counselor. He is the one who will hold on to the government right throughout eternity. So you'll never be disappointed. Hallelujah, Lord. I le mea foi e ku mai le isi taitai e faapena ona sau ai tagata, e ku mai le isi taitai e alofa i tagata, e leai se mea faapena i le Malo lea. O le Malo lea, e filemu le Malo, aua e le uma le Malo o le Atua e oo i le faavavau, faavavau. Hallelujah, Lord. A o le faaiuga la le fuaiupu e 7 na e fai mai, His passionate commitment will make it happen. Hallelujah, Lord. Often we go to people for advices. Hallelujah, Lord. Often we need help in times of need. Hallelujah, Lord. And yet, e maua uma i le Atua. Often we grieve when we don't have parents. Hallelujah, Lord. Or we have dysfunctional parents. Hallelujah, Lord. Ae fai mai tana Tusi Paia, o Iesu le na whanau mai. He's a wonderful counselor, the mighty God, the everlasting Father, the Prince of Peace. O le faamatalaga lea a Isaia and many others, hallelujah, Lord. Faamatalaga lea a Ioane le apostolo, o le Ioane le mataupu muamua, fuaiupu muamua o le 5. John described Jesus, the Jesus of the Christmas. Ia faamolemole. Sa i le amataga le Lokou, sa i le Atua le Lokou, o le Atua foi le Lokou. O ia lava sa i le Atua i le amataga. Na ia faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi na faia e le i faia e ia. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i talia e le pouliuli. Amen. Tala lea a Ioane. Fai mai o le amataga sa i ai le Lokou. Right from the very beginning. Hallelujah, Lord. And the Word was God, but my all things were made through him. And in him was life. But my, he is the light shining into the darkness, and darkness did not comprehend it. O le mea pito sili agaga faigata ia tatou. Hallelujah, Lord. Revelation o le mataupu e 22 fuaiupu 13 ia. O au le Alefa ma le Omeka, o le amataga ma le gataaga, o le muamua ma le mulimuli. O le faamatalaga la lea Ioane. Fai mai, o Iesu le whanau mai le Kirisimasi, o ia le na whaia mea uma lava le lalolagi. Amene. Mai leai se mea ua faia, e le i faia e ia. Fai mai lana molimau i le Tusi o Faaaliga, fai mai, o ia o le amataga, o ia o le faaiuga, whatever happens it's between, it's all God, it's Jesus Christ. O le ala e malamalama tagata ia i le ia Iesu Keriso, hallelujah, Lord. And how the world responded to the birth of Jesus. O le lalolagi la, e pei ona ou fai atu, o le mea na sili na leaga, o le sau o Iesu, a la e nonofo le au Farisaio ma le au Satusaio, ma le au Esini, ma le fono a le au Sanitelini. Ae leai ma se isi o latou e malamalama ia Iesu lea ua fanau mai. And often, we could make the same mistakes. We could have the Bible and Jesus turned up and we had no idea who Jesus is. Hallelujah, Lord. Luka lona mataupu e 2 fuaiupu e 7 ia. Ua fanau e ia lana tama ulumatua, ua ia ʻaui ia te ia i le ie, ma faataoto ia te ia i le falepovi, auā. O le faapalagi la, o le respond lea a le lalolagi ia Iesu. O le faapalagi la fai mai, ina ua fanau mai Iesu, a le faaiuga la fai mai, and there was no place available to him. So here's the sad thing. The Lord Jesus arrived and we don't reserve a place for him. Faafofoga mai la o outou i le mea lea. O le toatele o isi tagata, e matuai leai ma se uiga o le Kerisimasi lea tatou o Iesu pe moni ia latou, aua e le malamalama tagata ia Iesu. E fanau mai la Iesu fai mai, leai se avanoa, because they had no, a gailoa le vaega lea, se manu o faaavanoa se fale e fanau mai Iesu. But they had no idea. Ioane lona mataupu muamua fuaiupu e 11. Sa i le lalolagi o ia. Ia. Na ia faia foi le lalolagi. Yes. Ae le iloa lava ia i le Ia, lalolagi. faafofoga la outou fai mai, sa i le lalolagi o ia, ae le iloa e le lalolagi o ia. Faafofoga mai la oe, you can be in the church and you had no idea who Jesus is. Vaavaai lea, a e le iloa Iesu, a oo foi i le taimi e fai ai le viiga, e te le vivii ia Iesu leaga e te le malamalama i le tagata lea e te vivii ai. Ae a e malamalama i le tagata lea e te vivii ai, you will lift up your hands, you will want to honor him because you know him, you understand who he is. Hallelujah, Lord. Fai mai a le fuaiupu la 11 ia. Mai he came to the world. Fuaiupu 11. He came to the world. Ua maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. O le fai mai, he came to the world and the world did not know him. And when he came to his own people, and they rejected him. Faafofoga mai la, e i ai se eseesega o le vaega la i o ma le vaega lea i tatou i nei. Hallelujah Lord. O le sau a Iesu i le lalolagi, e leai ma se isi o tatou e i ai se aikia. Hallelujah Lord. O te fai atu foi, the same mistake that happened to these people is the same mistake that happens to us. Hallelujah Lord. Ona o le le, o le le, o le le malamalama o tagata ia na latou teena ai Iesu. Faafofoga mai, Jews did not know who Jesus was, and yet they have the Torah, they have the Bible. O la e tusia i totonu o le Torah, le Esoto lona mataupu 15 fuaiupu 13. Faafofoga o upu ia la e tusia i totonu, ae le malamalama tagata. O lou alofa, o lou alofa ua e taitaiina mai ai lenei nuu, ua e togiolaina ai lava. O lou malosi ua e taitaiina ai latou i lou afioaga paia. Ia, vaai, taitai mai latou e Iesu i le kogavao i le 40 tausaga, ae sau Iesu i le tino lenei, leai ma se isi na iloa. Vaavaai outou, the same mistake that is happening in churches now. Hallelujah, Lord. We've got the Bible, we have no idea who Jesus was. Hallelujah, Lord. O lea foi te tu atu au ia ma ou mafaufau au i le aso lea na faatoa ou malamalama ai i le Afioga Paia a le Atua. Ae na o lava tagata i le lotu, na lolotu lava tagata i le taimi na ta ola ifo ai ma tafanau mai ai. Hallelujah, Lord. Until when I was 21 years old, faatoa ou faalogo ai lava ma faatoa make sense ia te au le mea lea. Faatoa ou talia ai loa Iesu Keriso. The same mistake that can happen to us now. Hallelujah, Lord. So the religious establishments of the day, tagata ia na, e ia kai pei o lotu foi e le mainline churches kākou. O le au Satukaio, e talitonu latou i le, e le talitonu latou e i ai se afterlife, so e ola i le olaga nei, a uma loa le after, a uma le olaga nei, e leai se toe tu. O le au Farisaio, e talitonu latou e i ai le toe tu. Hallelujah, Lord. E talitonu foi latou i agelu. O le au Esini, ia o le talitonu lea, o tagata ia e talitonu fai mai e i ai le divine punishment for sin, but they deny the resurrection of the Lord. They refuse to immerse themselves in public life. O lea la i ai tagata ia, the religious establishment, they were the people that were supposed to teach the word of God. But when the Lord Jesus arrived, they had no idea who Jesus is. Hallelujah, Lord. I encourage you to know him. Aua e mafai ona e nofo i totonu o le falesa ae ke le malamalama i le Atua. Hallelujah, Lord. Mataio lona mataupu e 16, fuaiupu 15 16. Jesus asked the disciple, vaai ai, after many years of being together, hallelujah, Lord, the Lord Jesus had a kind of knew that the disciples had no idea who he was. Na fai ai la le fesili lea a Iesu, faitau mai faamolemole. Sa i ai foi o ia ua oo ina oti o Herota, ina ia taunuu ai le afioga a le Alii i le perofeta, ua faapea mai, Na ou valaauina lou atalii ae No, Aikupito. Mataio 16. 16, 15, 16. Na fesili ai Iesu i lona ausoo, Who do you think I am? Ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, a outou, Pe se a la outou upu ia te au, po o ai? Ona tali mai ai lea o Simona Peteru, O oe o le Keriso, o le Alo o le Atua soifua. Faafofoga la outou, ua leva ona mafuta ma le ausoo, a lea e le iloa, e le o malam, lea iloa Iesu, e le o malamalama lelei le aualii ia latou. Na fesili lea o Iesu, O ai au, o le a so outou manatu, o ai au? Nonofo uma le isi vaega, na o Peteru na fai mai le tala a Peteru, O oe o le Mesia, o le Alo o le Atua. Na oo le taimi na faasatauro ai Iesu, le le malamalama le aualii i le mea lea na tupu, o le mafuaaga lena na taape ai latou. A faafofoga mai outou, o le mea lea e tupu foi ia tatou pe a faapea tatou te le malamalama. Personally know him. Hallelujah, Lord. Only the very few people understood who Jesus was. Tagata muamua la, o le aumakoi. Mataio lona mataupu e 2, fuaiupu muamua, 12. O tagata ia, e le o ni tagata e pei o le au Farisaio ma le au tusi upu. O latou ia, o le latou responsibility is to bring the revelation of God to the people. A le aumakoi la e ese, e faitau mai la faamolemole le mataupu ia. Ua fanau Iesu i Peteleema i Iutaia i ona po Herota le tupu, faauta. Ua o mai ai le aumakoi mai sasae i Ierusalema, ua faapea mai, Po o fea o i ai le ua fanau mai o le tupu o tagata Iutaia? Auā ua matou vaaia lona fetu i sasae, ua matou o mai ai e ifo atu iā te ia. Ua faalogo i ai Herota le tupu, ona atuatuvale ai lea o ia atoa foi ma Ierusalema uma, ona ia faapotopotoina ai lea o le au ositaulaga sili uma ma le au tusiupu o le nuu, ua fesili atu ia te i latou, po o fea e fanau ai le Keriso. Ona latou fai mai ai lea ia te ia, o Peteleema i Iutaia, auā ua faapea ona tusia e le perofeta, O oe foi Peteleema, i le nuu o Iuta, e te lē topito ona faatauvaa i alii o Iuta, auā e tupu mai ia te oe le faipule, o le na te pule i lou nuu o Isaraelu. Ua aami lemu ane Herota o makoi, ona matuā suesue ai lea ia te i latou i ona pō, na iloa ai le fetū. Na ia auina atu ai lea o i latou i Peteleema, ua faapea atu, O atu ia outou, inā matuā saili ia i le tamaitiiti, pe a outou iloa, ia outou faailoa mai ia te au, o au foi ou te alu atu e ifo ia te ia. Ua latou faalogo atu le tupu, ona latou o ai lea faauta foi. O le fetū na iloa i latou i sasae, ua muamua atu ia te i latou, ua oo ina tu mai i luga o le mea ua i ai le tamaitiiti. Ua latou iloa le fetū, ona matuā tele ai lea o lo latou fiafia. Ua latou ulufale atu i le fale, ua latou iloa ai le tamaitiiti ma Maria lona tinā. Ona latou faapauu ai lea ma ifo atu ia te ia, ua talai foi o latou oloa, ona latou avatu ai lea ia te ia o meaalofa, o le auro, ma le pulu Lipano, ma le pulu muro. Ua faailoa ia te i latou i le miti, aua ne i fo'i atu iā Herota, ona latou o atu ai lea i lo latou nuu i le tasi ala. Amen. O le au makoi la, o le faamatala, le pau lava lea o le mataupu o le Tusi Paia o lo o tusia ai le au makoi. O lo o faamauina ai ia le tala i le au makoi. A lea faatoa iloa le tele o sailiiliga ma suesuega i le au makoi po o fea e omai ai. A faafofoga la, o tagata i le au makoi, o le faamatalaga i faamaumauga o tusi na maua mai ia Josephus, the historian a Isaraelu, the only Jewish historian. O le au makaio, o le au makaio, o le au makoi, o tagata ia fai mai, they pray in silence. A o tagata ia fai mai e tupuga mai ia Setu, o Setu lea le tagata amiotonu le atalii o Atamu ma Eva, le la tama lea na sui ai ia Kaino ina ua maliu ia Apelu, ina ua maliu Apelu, ona toe fanau mai lea o Setu. O le faamatalaga la o faamaumauga o tusitusiga o lo o maua mai ia Josephus, fai mai o tagata ia, o tagata e tupuga mai ia Setu, le tagata amiotonu. A o tagata ia, they pray in silence. O tagata foi ia, fai mai o le latou mea sa fai, sa latou puipui i le prophecy, po o le perofetaga na aumai. Fai mai e i ai le fetu pupula o le a faapena ona faaali mai. A o le fetu pupula lea e faapena ona maka ai pe faailogaina ai le aso e fanau mai ai le tupu in a human form. A o le tupu lea o le tupu o le Malo o le Atua. Ae fai mai la le faamatalaga, fai mai, generation after generation sa hand mai ai tagata ia le prophecy lea that the star will be born, the star will herald the birth of God in human form. Fai mai la e uma le isi generation, ma fāgau mai le isi generation. Amata mai ia Setu seia oo i le aso na fanau ai Iesu. So all these many generations, hallelujah, Lord, they were handed over from one generation, the story of the prophecy of the birth of God in human form. Na ala e nonofo a tagata mai lea generation ma lea generation. E oo le taimi na faaali mai le fetu lea, o la e keep e tagata lea le tradition lea, ma malamalama ai le mea lea. Aua o tagata ia, o isi tusitusiga la e fai mai, fai mai o tagata ia e omai mai somewhere in China. So I'm not too sure pe mo'i lena tala. Hallelujah, Lord. Some people believe that they were from Persia, which is now Iran. Hallelujah. Some people believe that we're from Babylonia somewhere. Hallelujah, Lord. So, e le taua e tau. The most important thing that is important to me is that the people that held on to the same prophecy, Lord, ma tagata foi ia nga mafua mai ai, nga mafua mai ia Setu le descendant uma ia ia tagata le tau le Tusi Paia o tagata amiotonu. E oo mai la le taimi na faaali mai le fetu lea, la e malamalama lelei tagata i le mea lea e tupu. If you go back to the Bible, you will find out. Nga le toavalu aka nga ko koe mai le lalolagi lenei. Nga le fāgau a Noa. Nga o Noa ma lana whanau toavalu tagata na totoe mai ai. So, tagata ia nga descendant mai i le tama lea o Hamo. Po o lea na fetuu e lona tamā ona o le aka i le ogā lona tamā. Le whanau mai ni Marota, o ia nā na ia mauaina Babylonia. O ia nā na fauina, o latou foi nā na whananau mai ai tagata, na latou faua le olo Papelu. A, e, i le mea lea e tau Iraq right now. So o tagata ia, o le eseesega la o tagata ia, that they lost track of the word of God. Mai agoa sa lakou sa kalikogu i le Atua, and then down, further down in generation, ua galo i tagata le Atua. Ua le manatua e tagata le Atua. And yet, the Sethites, the people that descended from Seth, ua handed mai le information lea, seia oo mai le taimi na whanau e Iesu. And when they saw the star, the Bible said they were so happy because now was the fulfillment of the prophecy. So they came, they traveled, hallelujah, Lord. Faafofoga mai la le faamatalaga fai mai, the star guided the Magi along the journey. Fai mai, this star miraculously clearing all the obstacles, providing the Magi with the unlimited stamina and the unlimited provisions. Faapena na malaga mai ai o mai e ifo i le Atua. Hallelujah. Finally, the star appeared to the Magi. Ae fai mai la tala Tusi Paia, that star that led the Magi happens to be the star who is Jesus Christ. So the very person who led the Magi to Jesus was Jesus himself. Why? Because they had this prophecy and they had an open mind and they were desiring, they were still waiting and waiting and waiting until the day Jesus was born, hallelujah, Lord, and they came and they saw it. Faafofoga mai la oe, if you live with the expectation, aua e oo mai le taimi nei, ua tatou tatalo mo le mamalu o le Atua lea e tau tatalo ai. E alu alu lava tatalo isi tagata, ua le fia tatalo, ua le fia i ai foi. Afai loa ua fai faakalapelo le faiga o le tatalo o le mamalu o le Atua. But I tell you, if you hold on to what God revealed to our leader, ma tuu mai ia tatou, e i ai le mamalu lea tatou te faatali ai. If you hang on to that prophecy and hold on to it until the day e fulfill ai le Atua le mea. Hallelujah. Ae le o le alu alu ua e fia moe ua e le lava. Ia ona galo loa lea ia lea. O mai la le au makoi, e le iloa la aua e faamatalaga fai mai e 12 makoi. Ia o isi fai mai e toatolu le au makoi lea na omai, ai e ala ona tatau le toatolu ona o le tolu o meaalofa ia. We have no idea, but I'm sure there'll be more than one. Hallelujah, Lord. Ia tagata ia. But what's important to me, o meaalofa ia na omai tagata ia mai. O le meaalofa muamua, o le aulo. O le aulo la, e symbolize ai le tagata lea omai ai, aumai ai le latou meaalofa, o ia o le tupu. So the gold symbolized that Jesus was the king. Le omai lea o tagata le au makoi. O le pulu libano po o le frankincense, o le e tau mai ai o Iesu e divine. He's a divine God baby. Hallelujah, Lord. Me o le ata lena e faaali mai ai o Iesu Keriso, o ia o le a maliu, o ia e fai ma taulaga. So when they came, they understood who Jesus was. He is the king. He is divine. He will suffer for the sins of the world. Hallelujah, Lord. And then le faaiuga o le mataupu na fai mai. And when they came, they bowed down and they worshiped him. Hallelujah, Lord. Malamalama le latou, e ui ona o le pepe i le latou tilotilo i le taimi na, but they came and they knew who Jesus was. Amen. Hallelujah, Lord. Faafofoga mai la, o le toatele o tagata, e laukele malamalama, a e malamalama lelei ia Iesu. Na e vaai foi le, o au mea e fai, e reflect mai ai le value o Iesu i lou olaga. Mea foi la lea na omai ma tagata ia, na omai lava ma meaalofa e gata ai meaalofa, because o la e laukei iloa, they understood i le position o Iesu la i ai, he is the king, he is divine, he will suffer for the sins of the world. Hallelujah, Lord. Na uma lea koe o makoi, ua uma na koe foi makoi. A la e fai lava le faiga loto a le isi au vaega. E le malamalama le tagata lea ua fanau mai. Hallelujah, Lord. Luka lona mataupu e 2, fuaiupu e 8 o le fuaiupu e 10. Sa i Ali ai le Atua, na faaali ai le fanau mai o Iesu. O le au leoleo mamoe, ia. Sa i le vao o lea nuu leoleo mamoe. Sa nonofo ai ma leoleo po i lo latou lafu mamoe. Faauta foi, ua tu mai ia te i latou le agelu a le Alii. Ua pupula faataliolio mai foi ia te i latou le pupula o le Alii. Ua matuā fefefe ai lava i latou. Ona fai mai lea o le agelu ia te i latou, aua tou te matatau. Auā faauta, ou te aumaia ia te outou le talalelei, e olioli tele ai i le nuu uma. O le mea la lea ou te ofo ai, o tagata la e leoleo mamoe i le kogavao, la e o agelu ka'u i ai Iesu le ua fanau mai. A o faifeau la e fai lakou lotu i totonu o faifeau ia le au Farisai ma le au tusi upu, E le alu i ai se agelu ae o i, ae o i le au leoleo mamoe lea i le togavao. Hallelujah, Lord. I tell you the reason, the Lord will reveal to the people that are ready to receive Him. Hallelujah, Lord. O le ala e fai le faiga lotu alii se aualii i le aufaiseio ma le au tusiupu ma tagata na i o. Ae le alu i ai se agelu. Ae alu le agelu o le togavao i le mea lea e leoleo ai mamoe i le togavao. Ma ave i ai le feau lea, fai mai le tala tusi mai, aua tou te fefefe. O le aso lenei ua fanau ai Iesu i Peteleema. O ia o le tupu, malamalama tagata la i o, a la e fai le faiga lotu. That's a sad state of affair i totonu o Ekalesia. It's when the Lord is speaking to the people outside the church, hallelujah, they are ready to receive Jesus. A la e fai le faiga lotu le isi au vaega, leai ma se agelu e alu i ai. Faafofoga mai le Ekalesia o the worst thing that can happen to us is when we are having our services here and God is speaking to somebody who is not in the church. Hallelujah, Lord, because e already loto tagata latou te receiving a Iesu. O le fesili lea mo tatou le afiafi nei, do you really know who Jesus is? A e iloa Iesu e iloa i au mea e fai. A e iloa Iesu e iloa le tapuai ke tapuai ai ia te ia. Hallelujah, Lord. O le mea sili na leaga, o le fai o faiga lotu o le aufariseo ma le autusiupu ma le ausakeligi i totonu o le falesa. Hallelujah, Lord. They claim to know God, and yet God is not revealing to them. Isaiah received the revelation who Jesus is. The Magi gave the prophecy all these years, generation after generation. The shepherds were in the field looking after the sheep. The angel went to them, not the people in the church. Hallelujah, Lord. John the Apostle said that God or Jesus Christ is the Alpha and the Omega. Hallelujah, Lord. And all these people had the same attitude. They came to honor him. They came to worship him. They called him the Alpha and the Omega. Hallelujah. And they bowed down and they worshiped God. Hallelujah, Lord. Jesus asked the disciples, "Who do you think I am?" Aua e oo mai le taimi na, people still had no idea who Jesus was. Faafofoga mai la le Ekalesia, I can see that some of you are sleeping. I tell you what, if you know God, you will have this desperate attitude in your heart. You know him. Hallelujah, Lord. Because what matters is you knowing the Lord Jesus. O le mea sili na leaga o le reveal tagata i le totonu o le falesa. And yet o tatou lea e nonofo i le falesa, we claim to know God and we do not know him. Hallelujah. I want you to stand on your feet this morning. This is what I know in Christmas Day. We get so tired doing our things. We get so tired having holidays and party. Hallelujah, Lord. Ultimate purpose in life is to really know him. Hallelujah, Lord. But here's the way I know o te iloaina ai o ia, is I am prepared to spend quality time with God every morning and every night. Hallelujah, Lord. I tell you, o le taimi lenei, o le taimi ua holiday mode uma tagata. But I tell you, this is the most amazing time for you to really get to know the Lord Jesus. A e malamalama i le Atua lea e te auauna i ai. Hallelujah, Lord. You will worship him. Hallelujah, Lord. A e malamalama i le Atua lea. E pei o le mea lea na talanoa mai ai Kupana la, e te alu e ave lau whanau i totonu o le falesa, ma e alu e offer tagata, a e malamalama i le Atua lea tatou te auauna i ai. Church, I want you to lift up your hands to the Lord. You need to know him. A konge ke whape mai ia, a le o sau le lotu wa uloa le Atua. No, I mean, you really need to know him personally. Hallelujah, Lord. A ona e malamalama le tagata lea, you will fall in love with him. Hallelujah, Jesus. You will have a different relationship with the Lord Jesus. E ese wha ia lau e kapuai, kapuai ia kangaka uma. Aua le ke malamalama le tagata lea ingoa ia Iesu. The worst thing is we celebrate the Christmas and we have no idea who the person, the Christmas season is. Hallelujah, Lord. Church, I want you to lift up your hands to the Lord. I ask you to make a commitment to God. Say, "Lord, I want to know you." Tatalo le a Paulo. Mai le Atua. "Dear Lord, I want to know you and the power of your resurrection." Hallelujah, Jesus. We need to know him personally. You don't need to know the Lord because I preach the word to you. You need to know the Lord yourself. Hallelujah, Lord. I tell you, when you receive your own personal revelation from the Lord, you will understand who God is. Hallelujah, Lord. When it comes to worship, you will worship God. Hallelujah, Lord. When it comes to reading your Bible, you will go into the Word of God. Hallelujah, Lord. When it comes to doing anything to do with God, you'll always be extravagant. Hallelujah, Lord. Lift up your hands to the Lord and say, Lord, I need to know you. Oh, da ba ba da san da da ma ta ko shi da ba da san.